مرحبا بكم في الفورум des économistes tunisiens. Donc on est à la 13e conférence et j'espère qu'on va continuer pour le bien des économistes. Donc l'ordre du jour, c'est on va présenter les rapports, donc le rapport moral et le rapport financier. Donc c'est Rida Gouaa qui va présider la séance avec ses Fawzi Sboui qui ne sont pas du bureau. Et les élections, c'est l'année prochaine. S'il y a des candidats pour l'année prochaine, il ne faut pas hésiter parce que nous, on est fatigués, hein, on peut sortir hein, et laisser pour les autres. Là, on verra. Hein? On verra. Les élections, c'est l'année prochaine. Donc on a passé, c'est notre deuxième mandat, deuxième année. La troisième année, c'est l'année prochaine. Le mandat, c'est de 3 ans. Et donc l'année prochaine, c'est l'année des élections. Donc je vous conseille, je vous prie, je vous sollicite de se présenter l'année prochaine. Et je vous remercie. Donc, merci bien pour les présents, d'avoir confiance en moi, de présider cette assemblée générale. C'est un honneur pour moi, c'est un grand plaisir de renouer avec la jeunesse de la Tunisie, la jeunesse économique de la Tunisie. Donc, voilà, comme ça a été dit, c'est une assemblée générale ordinaire, donc pas élective, donc dans laquelle on va écouter le rapport, disons le rapport moral, sera présenté par Firaz Habib, c'est ça. Et par la suite, on va passer si vous voulez, au rapport financier. Évidemment, l'association, c'est quoi l'association? C'est un bureau, mais pas seulement le bureau. C'est surtout la jeunesse des économistes. Et nous savons que ces derniers temps, c'est vrai que l'association a essayé avec ses moyens d'être présente sur la scène nationale, sur la scène politique, sur la scène économique. C'est vrai que pendant les 5 ou les 6 dernières années, c'est le politique qui a primé, c'est le politique qui a dominé beaucoup plus que l'économie. Et effectivement, l'association, depuis sa naissance, qui date de quelques décennies maintenant, a essayé toujours surtout de favoriser la recherche dans les institutions. Et le forum, c'est toujours qui est devenu une tradition annuelle, une tradition qui aide à booster la recherche, à développer la recherche. Et nous sommes toujours à la disposition pour améliorer la recherche dans notre pays. C'est vrai que ce forum-là, qui est devenu une tradition annuelle, qui regroupe les Algériens, les Marocains, les Mauritaniens. Malheureusement qu'on n'a pas beaucoup d'orientation vers les pays du Moyen-Orient. C'est vrai, ça, c'est une faiblesse. Malgré que je fais partie d'une association liée à Jam'iyya al-Arabiyya al-Buhuth al-Iqtisadiyya, mais on n'a jamais vraiment constitué un lien solide avec le Moyen-Orient. C'est vrai, pourquoi on s'est posé la question, pourquoi cela? Les Libyens et les Égyptiens, etc. Il y a un problème de langue, c'est vrai que nous sommes des francophones beaucoup plus qu'arabophones, et par conséquent, il y a toujours ce problème. Mais j'espère que prochainement, que l'association s'oriente un peu vers les autres pays afin d'améliorer les relations économiques, les relations de recherche entre nos pays. Je ne veux pas
accaparé la parole. Je passe la parole à Sela Habib pour faire l'état de l'évolution du rapport moral de l'association. Merci bien. Merci. Merci Célida. Aujourd'hui, nous organisons l'Assemblée Générale Ordinaire de 2017, sachant que l'année dernière, on a commencé une nouvelle tradition qui consiste à l'organisation des Assemblées Générales en marge du Forum annuel. L'année dernière, l'Assemblée Générale elle a eu lieu ici même à Hammamet le 26 mars. Je vais résumer un peu les activités les activités du bureau directeur et de l'association durant cette période, mai 2016 à mai 2017, où on s'est réunis officiellement à 5 reprises, mais beaucoup plus pour le travail et pour la préparation des événements. Et je ne vais pas bien sûr parler de l'activité quotidienne ou la gestion quotidienne des affaires administratives et financières de l'association. Alors, aujourd'hui, c'est le 13e forum conférence annuelle et c'est le forum des économistes dont l'organisation elle a été coordonnée par Sirazi, que nous remercions avec beaucoup d'efforts qu'il a fournis, mais je pense que nous aurons l'occasion de le remercier à plusieurs reprises d'ici samedi, avec le thème de développement régional, gouvernance locale, équité, discrimination positive et compétitivité, et avec le programme que vous avez tous, ce n'est pas la peine d'entrer dans les détails, mais avec les 3 plénières sur le développement régional et l'expérience allemande, le plan 2016-2020 et le développement régional, la partie régionale de ce plan, ainsi que la dernière session sur la discrimination positive et la décentralisation, qui seront modérées par professeur Bromdan, Zoueli et Semiaouet. Depuis aussi, nous avons noué des partenariats avec des laboratoires. Essentiellement, nous avons signé une convention de partenariat avec le laboratoire PS2D pour la contribution de l'organisation de son colloque annuel qui s'est tenu du 6 au 8 avril 2017 à Hammamet sur le thème du développement inclusif et durable du sud de la Méditerranée. Nous avons organisé une session de formation. Nous avons essayé de renouer avec cette tradition de formation avec une session sur l'économétrie appliquée avec Stata à l'ESSEC au profit des membres de l'unité de recherche défi en mars 2017. Nous avons co-organisé 3 événements durant la période entre novembre et février. La première, avec le cercle Khaireddin, l'Académie tunisienne Beit al-Hikma des lettres des arts, Beit al-Hikma, une conférence qu'a animée Si Mahmoud Bromdan sur le thème de la Tunisie face à des grands défis économiques, les voies de sortie. C'était le 21 janvier 2017. Avec l'Economic Research Forum, nous avons organisé une conférence débat qui a été modérée par Simos Fakamel Nebi et animée par un ensemble de professeurs venant des États-Unis, de France et de Tunisiens sur l'enseignement supérieur, avec un débat contradictoire sur l'opportunité ou la gratuité et l'équité de l'enseignement supérieur. C'était le 15 décembre à Tunis. Nous avons aussi co-organisé une table ronde sur le thème des crises financières, des crises des finances publiques avec l'association Citoyenneté et Liberté. Et avant cela, nous avons organisé aussi une table ronde sur les lois de finances en présence de Madame la ministre des Finances. C'était le 27 octobre 2007. Donc, durant cette période, c'était les principales activités ou les événements qui ont été organisés par l'association. Et nous avons l'objectif aujourd'hui, en fait, c'est de vous informer que c'est la 2e Assemblée Générale ordinaire. L'année prochaine, ce sera une Assemblée Générale élective. Nous avons décidé depuis l'année dernière que tous les participants au forum sont adhérents. Ils ont leur carte d'adhésion. Donc, tous les participants l'année prochaine pourront participer aux élections. Mais pour être candidat, il faudra être les deux cartes d'adhésion durant les 2 dernières années.
Donc, ceux qui sont adhérents cette année et l'année prochaine pourront être candidats pour être membres du bureau directeur. Donc, nous laissons aussi pour les débats aujourd'hui les propositions. Nous vous donnons des propositions pour des activités pour l'année prochaine. Voilà pour les activités de l'année qui s'est écoulée. Je vous remercie. Je vous cède la parole. Merci Sil Habib pour ce bilan exhaustif en dépit des moyens, disons, financiers limités, mais en compétences, en moyens humains, on peut dire que vraiment l'association a essayé de faire de son mieux et effectivement la participation des jeunes doit être boostée, doit être augmentée dans le futur. Donc on va écouter maintenant le rapport financier par Samir Ghazouel. Bonsoir tout le monde. Donc, ce que je peux dire sur les aspects financiers, c'est d'abord un point très important qu'on avait évoqué l'année dernière concernant la refonte, la restructuration totale et intégrale de tous nos aspects financiers, du point de vue organisation, du point de vue technique, je vais y arriver, et surtout des petits problèmes par rapport à la fiscalité, etc. Et on a promis d'ailleurs on a annoncé en fait la décision de changer le comptable. Et on est passé d'un agent comptable vers un expert comptable. Donc il a repris tout l'historique financier, on va dire, de l'association. Depuis le point où le bureau actuel a reçu les informations comptables. Donc là, c'était des informations auditées, donc on pouvait dire que c'était des données officielles. Alors, dès qu'on l'a engagé, donc il a fait la jonction avec la situation, qui était en tout cas auditée comme étant officielle, et en cours de route, il a constaté qu'il y a eu des lacunes, des choses que les uns et les autres ignoraient, l'assistante, les membres du bureau, etc. Parce qu'on a constaté un freinage au niveau du règlement des bons de commande, justement, qui émane des établissements publics. Et on a commencé à chercher pourquoi, etc. En pensant au départ que c'était des institutions qui n'étaient pas assidues, mais on a constaté que le problème venait vraiment difficile. Ça veut dire qu'il bloquait notre compte, il bloquait toutes les opérations en notre faveur, parce que la situation n'était pas très très claire. Et ce qui se faisait comme anecdotique, c'est qu'on payait des choses qu'on ne devait pas payer et on ne payait pas ce qu'on devait payer. Vous voyez? Et le fisc, il nous mettait sur liste rouge. Bref, tout ça est résolu. Comme le monsieur là qu'on a engagé, à mon avis, il comprenait mieux peut-être les choses que son prédécesseur. Alors, il a tout arrangé avec le fisc, ça nous a coûté quelques centaines de dinars, pour ne pas dire 2-3 millions à peu près, mais maintenant, on commence à revoir les règlements arrivés. Vous voyez? Alors, du point de vue officiel, donc, il a fait la jonction et il nous a livré, et aussi, on a changé d'attitude dans le sens où on va s'aligner sur les états financiers annuels calé sur l'année administrative. Parce que vous voyez, avant, il faisait au milieu de l'année. Alors, il nous a livré l'état financier officiel 2015 et il nous a livré aussi l'état financier officiel 2016. Donc, je peux dire que définitivement, les problèmes financiers de la Sécu n'existent plus. J'espère. Comptable plutôt. Comptable, ça marche. Comptable. Sauf que il n'a pas eu le temps de nous préparer des choses comme ça, parce que franchement, on a lu ensemble le contenu, enfin vous pouvez le consulter, c'est trop technique, et nous on voulait des choses qui ressemblent à ça. Donc j'ai continué pour le moment avec ce format,
Et j'ai continué donc la jonction par rapport à ce qu'on avait donné l'année dernière. Et évidemment, je dois dire que ce que vous allez voir pour cette année, ça reste toujours du domaine du provisoire, parce qu'il faut que notre comptable le valide, il faut qu'il fasse les corrections, etc. D'accord? Et là, si je veux résumer, pour ne pas... On peut dire que, on est parti l'année dernière au même moment à peu près, avec un solde du compte bancaire aux alentours de 101 000 dinars à peu près, un solde caisse de 90 dinars à peu près, et on arrive aujourd'hui à un solde bancaire aux alentours de 41 000 dinars à peu près. J'oublie qu'il y a 100 000 dinars qui sont en placement. Donc, si vous faites le total, vous trouverez 141 000 dinars et quelques, et vous avez un solde caisse de 230 dinars. Donc voilà un peu, rapidement peut-être, la situation actuelle, et je suis sûr que, puisqu'on a commencé à reprendre et à bénéficier des versements des arriérés, parce qu'on avait des arriérés, en tout cas, qui s'élèvent ou qu'on peut estimer à 50 000 dinars, j'espère que si on parvient à faire le recouvrement rapidement et aisément, on pourrait quand même récupérer toutes les sommes qui sont encore en dehors du compte de l'association. Je vous remercie. Si vous avez des questions, je peux... Merci Samir. Je tiens à préciser des choses. Ce n'est pas des chiffres. Je ne vais pas parler des chiffres, mais je vais parler de l'implication des différents membres du bureau exécutif. Je précise devant vous qu'on n'a eu aucun sou et tout le travail est bénévole. Même notre présence aujourd'hui dans ce colloque, nous sommes pris en charge par nos structures de recherche. Et donc, la participation au forum des économistes, elle est garantie par nos structures de recherche, même si on est membre du comité, du bureau exécutif de la SECTU. Récemment, on n'a même pas voulu avoir de carte visite parce qu'on veut pas que ça soit payé par l'association. Donc, dans toutes les dépenses que vous regardez, vous ne trouvez aucun sou qui a été dépensé pour les membres du bureau exécutif. Donc, je tiens à préciser cela. Je tiens encore à remercier le travail extraordinaire qui a été fait par Samir Razouani, parce que, je vous assure, si l'appurement n'aurait pas été fait, l'association serait bloquée et on ne peut rien faire. Le problème comptable était sérieux, parce qu'on était classé sur la liste rouge. Nos revenus étaient gelés, on ne peut pas les recevoir, parce que l'ordonnateur de la comptabilité publique ne veut pas dépenser l'argent, même si tout est réglé, parce qu'on nous classe fiscalement non valable. Donc aujourd'hui, je crois qu'il faut saluer tout l'effort qui a été fait pour que l'on soit en bonne et due forme. Et on a respecté toutes les procédures de la comptabilité publique. Voilà. Merci Samir pour ce rapport. Merci Simoaz pour les clarifications aussi. Je donne la parole à la salle pour donner leur point de vue sur le rapport moral et pour le rapport financier. De l'hôtel, elle a fait beaucoup d'efforts pour choisir l'hôtel et pour la paperasse, etc. Et Khawla aussi, notre gestionnaire aussi, qui a fait un effort louable pour l'organisation. Et à vous la parole maintenant. Donc la parole, c'est Fathi. Donc le rapport, comme ça, on donne la parole à tous ceux qui veulent prendre la parole. كان تسمح لي انا مانيش باش نحكي ربما على الرابور لكن باش نحكي على الجمعيه بيدها في حد ذاتها بصفه عامه كومون لي بيرسو ولي بود لا سوسيتي في محيطها الاجتماعي. اليوم اللي نشعر به الناس الكل ثم غياب تام للجمعيه في الاعلام. واليوم الاقتصاد في تونس
ما عادش يدرس في الكليه. الاقتصاد اليوم في تونس وصل حتى للشارع التونسي. اليوم العطار والخضار والانسان العادي يحكي بالاقتصاد، يحكي على الديفاليواسيون ويحكي على الديبريسياسيون ويحكي على المصطلحات اللي قرروا فيها بالجامعه وحتى نظريات اقتصاديه. اليوم المنابر الاعلاميه اللي تمس التونسي، اليوم اللي يأثر في الشعب التونسي تأثير اقتصادي، ولاو معناها صحفيين معناها بعيدين كل البعد في تكوينهم الاقتصادي. اليوم جمعيه اقتصاديين التونسيين ما يسمع بها احد، ما هي معروفه ربما كان في محيطها العلمي، ما هيش معروفه عند الراي العام. ونعتقد اللي رانا مقصرين برشا. وتو نقول لك علاش مقصرين برشا. قلنا دونك اليوم الاقتصاد هو اللي يمس الشعب، واحنا دونك بعاد على الشعب، مش عن نأثروا فيه تأثر فيه ناس اخرين. ورغم هدايا تحدثت مع السي محمد الهدار في عديد المناسبات وقلت له راهو ما نجموش نقعدوا في الوضعيه اللي احنا فيها. ما نجموش نقعدوا جمعيه اقتصاديين تونسيين بعاد عن الشيء اللي يعيش فيه الشعب التونسي. سورتو في الجانب الاقتصادي ما نجموش نقعدوا بعاد. وقعت في بعد الثوره بشويه بعض المحاولات باسم الجمعيه، لكن كانت محاولات فرديه بدون تنسيق، وكان مآلها الفشل. لان ما كناش ننسق، كنا كل واحد دخل على زي راسه، وباسم الجمعيه ما ثماش تنسيق، ما ثماش حتى جدول، حتى الجمعيه دوك ما عرفها حتى حد للاسف الشديد. البيلون ماهوش هذاك اللي كنا ننتظروا فيه، وجاء شكون اختار ذلك، وللاسف الشديد قاعد يغلط في الشعب التونسي في تكوينه الاقتصادي. اليوم الشعب التونسي عنده تكوين اقتصادي ضعيف وغالط. بعد قداش من سنه فهمتي من التعتيم الاقتصادي، وقت حل الاقتصاد المعلومه معناها الاعلام ولا قريب اللي باش يوصل للتونسي معناها المعلومه ما لقاش شكون يوصلها له معناها بالطريقه اللي لازم توصل له. واحنا كيف بعضنا نقولوا نبداو نلوم عندنا نحن. انا قدمت برنامج سي محمد هذا تمنيت يكون هوني، وطلبت منه باش نعملوا خطوه مع الاعلام نقابلوا بعض معناها رؤساء التحرير اللي معروفين في تونس الاعلاميين في المنابر الاعلاميه الكبيره في تونس، نعملوا معاهم لقاء قدموا لهم الجمعيه ونعلموهم ان الجمعيه راهي قادره باش تبعث ديزيكونوميست في المناسبات الكبيره يميلوا الراي العام، قدموا لهم المعلومه الاقتصاديه الصحيحه، يقوموا بدورهم تعطيل المجتمع. واتفقنا على البرنامج واتفقنا حتى على الطريقه. الى يومنا هذا ورغم اتصالات عديده ما وقع حتى شيء للاسف الشديد. الاعلام في شارع واحنا في شارع واحنا غايبين تماما على الساحه، وهذا نتحملوا فيه مسؤوليه كبيره برشا في الجانب هذا. دونك ما عادش نلوموا على الناس تعطي في المعلومه غلطه، نلوموا رواحنا اللي ما حاولناش باش نصلحوا. وقعدنا دوك في الفضاء معناها العلمي البحث. هذايا فيما يخص حسب اعتقادي تواجدنا في الساحه الاعلاميه معناها فيه نقص كبير، وفيه معناها يلزمنا الخلل هذايا لكي نعرفوا كيفاش معناها نتفاداوه. وراه كل شيء ممكن، وراه حتى الاعلاميين الصحفيين ورؤساء التحرير يقول وينكم نحبوا نتعرفوا عليكم. حب يعرف غازي بوليله، حب يعرف معز السوسي، حب يعرف الكل، حب يعرفكم. للاسف الشديد غياب تام، وهذا نعتقد من ضعف كبير في العمل نتاع الجمعيه. توا نحب نحكي شويه على الفورام كان عنده علاقه بالجمعيه. توا قلت لي 13 فورام، انا حضرت العديد منهم، ما ريتش بعد فورام يقع تقييم معناها كي نكملوا نقوموا بعمليه تقييم. شو صار في الفورام؟ هو ولا فورام معناها لقاء حميمي اكثر منه من لقاء علمي. للاسف الشديد ما نقوموش عمليه تقييم، ما نعرفوش في ليزاتولي شنو صار، ما نعرفوش المستوى اللي وصلوا الطلبه نتاعنا، لا نعرفوا مستواهم العلمي، لا نعرفوا مستوى التأطير، لا نعرفوا المواضيع اللي قاعدين يقدموا فيها. وثم خلل كبير والناس كل تعرف خلل كبير نراو فيه اليوم في رسائل الدكتوراه، نراو فيه في الماجستير، ونراو فيه هون، والخلل قاعد يتعاود ونتحملوا مسؤوليه. اذا كان الطلبه قاعده تغلط انا نتحملوا مسؤوليه. راهو ثم ضعف للتأثير كبير، راهو ثم تأثير كمي اكثر من التأثير النوعي. سي تري جراف. اذا كان تلقى واحد عنده 50 تيز ولا 50 ماستر ولا واحد وهو ما نجمش يقوم بهم الكل، دوك ما عادش تلوم على ليتوديون. دوك نجيو هوني في ليزاتولي نسمعوهم ونعرفوا زملاء تأثر فيهم، ونجيو في بلوزير لابوراتوار، واللي لابوراتوار في تونس كل ولا عندهم ربط ما بينهم عنهم. وقدمنا اقتراح لسي محمد، قلنا نحاولوا في المناسبات هذه باش اللي لابوراتوار في صفاقس وفي سوسه وفي المهديه وفي تونس على قليله يتعاونوا مع بعضهم ويأثروا مع بعضهم، وفهمتوا يكون ثم عمل متكامل ما بيناتهم.
ويخلي الطالب هو اللي يستفيد. للاسف الشديد كل لابوراتوار في شيرتها، والاخطاء نفس الاخطاء اللي تلقاهم في تونس هما في صفاقس، هما في موجودين في جميع الجهات. وقول ما عملش عمليه تقييم. عام واحد يظهر لي حضرت عليه انا وحاضر سفيان وقتها، قدمنا فيه معناها اجتمعنا وحاولنا وحطينا ايدينا كما نقولوا على الداء، وعرفنا المشاكل وتعهدنا باش نخدموا، لكن سنا بيتي كونكريتيزي ما تكتبش حتى شيء. وجينا العام اللي بعده ما خلينا حتى طراس، ما نعرفوش روحنا حتى اش قلنا، ما نعرفوش حتى شنو الاهداف اللي حطيناها باش العام الجاي نصلحوا. دونك معناها لي فوروم سو ريبيت، ولي ميم زيرور لي ميم فوت، وحنا نتفرجوا وقاعدين ساكتين. اذا كان الفوروم باش نتلموا معناها ونسلموا على بعضنا ونخلوا الطلبه ونعملوه كانه ايامات راحه وكانه وحده، ما يلزمش يكون هذا الهدف منه، لازم يكون هذا هدف علمي، فهمت؟ ولا بلاش بيدك ما عادش تلوم على ضعف الطلبه نتاعنا، لكن الضعف هو متاتي من ضعف التاثير ومن حتى ضعف اختيار المواضيع. ساعات تلقى مواضيع للاسف الشديد نقولها تافهه ما عندها حتى قيمه باش تكون مواضيع علميه، وهذا نراو فيهم. نقولوا الطالب يتحمل مسؤوليته والمؤثر يتحمل مسؤوليته واللابوراتوار يتحمل مسؤوليته. دونك ثم خلل كبير يلزمنا نعرفوا كيفاش نتلافاوه، وزينا نعرفوا على قليل نحطوا يا اخي نحطوا حاجه قدامنا مضبوطه ونقولوا فهمتي. انا نحب نعرف الطلبه كي يخرجوا من هوني يندرا يعرفونا شو يفكروا فيهم. انا نقول لك ما يعرفونا شو يفكروا فيهم. اكثر من 4 كلمات يقولهم له في ليزاتولي كونتي لافون يبريزونت لي بابي نتاعهم لا يعرفوا حتى شيء. انا نقول لك يسالهم كلهم هم قاعدين في القاعه كلهم تعرفوا شنو نفكروا فيكم، احنا ما يعرفوش شنو نفكروا فيهم، ما يعرفوش. وهذا عيب كبير لان ما خلينا لهم حتى شيء، ما بعثنا لهمش بعد كل فوروم اعطيناهم معناها انا الريزومي ولا ايتا دو ليو ولا هام غروسو مودو الاخلاق اللي صايره كيفاش تتفاهموا وشنو مطلوب منكم العام الجاي الى غيره. ما باش ديزيكونوميست هذا العنصر الثاني. دونك علاقتنا مع الطلبه وعلاقتنا مع التاثير وعلاقتنا معناها العلميه بخلاف علاقتنا مع العلم. ثم عنصر اخر ثالث وربما نكون انا خاطئ فيه. اليوم الجامعه التونسيه في حد ذاتها تشهد معناها تغيرات كبيره، وعندنا ها اصلاح كبير واصلاح وراء الاصلاح. كنت نتمنى ان الجمعيه بيدها تعطي رايها تتلم تحكي، حتى مش راي اوفيسيال معناها يكون راي ما بيناتهم. اليوم عندنا زملائنا موجودين في يتراسوا حتى معناها مؤسسات علميه يتراسوهم. عندنا زملائنا عمداء، عندنا زملاء مدير مدارس، عندنا زملاء في الكونسي سيونتيفيك. على قليله احنا كجمعيه اسوسيون تلقاو مع بعضنا نحكيو هذه ريفورم وين ماشيين شنو راينا، وهما يكونوا لي زونتين نتاعنا ويبلغوا راينا ويكون ثم راي موحد، ونكونوا نحسوا رواحنا احنا رانا شاركنا في الكليه وشاركنا، ماناش قاعدين باسيف ونستناو حتى الكونسي سيونتيفيك ونستناو حتى الريكتوراه شنو تقول ونتفرجوا ونسالوا في بعضنا. اذا نعتقد زاد كذلك يلزمنا نحسنوا الوضع هذا ونمشيوا دونك في معناه باش يكون عمل اكثر جديه. ربما نكون خطا ربما. حاجه اخرى فيما يخص معناها اللي قدمتوه الاشياء اللي عملناها والملتقيات والواحد صحيح ثم ملتقيات كانت معناها سامحني تري بوزيتيف، حتى الملتقى نتاعها والكونتوني نتاعها كان فريمون كونسيستون وكانت بالحق معناها فهمتي ملتقيات تنجم تقول وراها ديزاسوسياسيون ديزيكونوميست معناها تونيزيان تكون موجوده. لكن الاعلام يا اخي ما نقص من مجهودات الفريق الاداري اللي نايم الاسوسياسيون، لكن ديما حط سبع على الدار ديما نقول سي محمد راهو الاعلام ناقص. اليوم دبوشه ولا نسمعوا سي محمود بن رمضان هو اللي استدعانا بس عندناش الاسوسياسيون. ثم دو تيم حكيت عليهم والله اليوم سمعت بهم مش حاب يقول لك مانيش مقصر راهو ولا الايكونوميست كون نقابل فيهم وقاعد نسمع. كان جاء تليفون من سابق وقعد نعرف ثم البي اس دي تخدم وكان ثماش ما نسمعوا حتى شيء. ما نسموش نواصلوا هكايا، ما نسموش نواصلوا. يا المعلومه توصل للناس الكل ولا ما توصلش، يا الاسوسياسيون ملك الناس الكل ولا ما نجموش نواصلوا معناها للاسف الشديد الضعف اللي فيها وضعف متواصل ولا معناها ولات فهمتي سي دي بروبليم ستركتورال سا دور دوبي لونتون. ان شاء الله الفريق اللي جاي العام الجاي ولا باش يتقدم ان شاء الله ما يجيش بالاسمه، يجيب برنامج، يتقدم برنامج اصلاح ويتقدم برنامج تطوير
ويحط الاسوسياسيون في معناها في المكان اللي لازم تكون فيه، ونشعروا في تونس جمهور الشعب التونسي والجمهور التونسي والمؤسسات الكل تشعر اللي ثم ديزيكونوميست في البلاد ينجموا يفكروا وينجموا يساهموا في تأثيرهم ويقدموا لهم المعلومه الصحيحه وينوروهم. وهذا دورنا احنا. شنو هو دورنا؟ هو التأثير والتدريس. ما دورنا تأثير المجتمع زاد عبر شنو؟ عبر عديد المؤسسات، عبر عديد الوسائل. احنا ماناش قايمين به، ما ثماش حتى تنسيق. وهذا يلزمنا كذلك نعتقد نتلافاه. وان شاء الله حتى العام الجاي اذا كان ثم معناها ثم الالترنانس وثم فريق عمل جديد، ما نبدا يخدم من وسط العام وما نجيوش الجمعه الاخرانيه نتاع الانتخابات ونبداو هاي بتجي معايا في القائمه ولا ما تجيش معايا. ان شاء الله لا، ان شاء الله فريق عميل يتقدم عليه مسؤول ويقدم برنامج ويخدموا عليه، برنامج يكون على عام كامل وما فيها باش هي تناوب. وبارك الله فيه اللي خدم واللي معناها باش يخلي البيلان نتاعو ديما كل سؤال الواحد ديما بيلان بوزيتيف ساهم. ويجي الفريق اللي بعده يحاول باش يصلح الاخطاء اللي قاعده تتراكم علينا، اخطاء كبيره قاعده تتراكم. يلزمنا نصالحوا بعضنا، ماهيش هذيك الاسوسياسيون اللي كنا نتصورها. سويت ديزولي خدمنا عملنا برشا حاجات ايجابيه لكن مازالت عندنا برشا نواقص. يلزمنا نصالحوا بعضنا ونقولوا، وكي نتفاهموا على حاجه لازم نمشيوا فيها نواصلوا، مش نتفاهموا ايه وبعد نمشيو من غاديك خرجنا من روحنا كل واحد هز كرهبته وروح لداره فهمتي، ننساو معناها تلاقينا ايام العاشر الحمامات نتاع العام اللي بعده. ما نحبش ندخل فيها شيء اخرى ربما تزيد يكون كثير ربما معناها بعض الاخرين نحبش نوصلها. ان شاء الله حسب اعتقادي نتلافاو المشاكل هذه. مش مشاكل كبيره، ماهيش عويصه، ماهيش صعيبه علينا. شنو عمليه شويه تنسيق وعمليه يكون ثقه بين بعضنا فهمت، ومعناها ورانا كلنا ماشيين باش نخدموا ونخليو دونك البتراس وحاجه نفكروا ربي يفلح الناس اللي يجيو واللي يقدموا في الطروحات نتاعهم واللي يقدموا معناها في الوحده نتاعنا. هالجيل هذايا رانا احنا مسؤولين عليه، نحب ولا تكره، رانا احنا مسؤولين عليه. نحبوا كي يخرج يبدا يعرف شنو واش نفكروا فيهم ونقولوا له كيما نقولوا له في الانكادرمون في البيرو، نقولوا له في فوروم كيما هكا. يلزموا يعرف، يلزم اللي في صفاقس يعرف اللي في المهديه ويعرف يلزم نعرف اش نفكروا فيهم ونقولوا لهم ونلموهم ونعملوا لهم سياسه ونقولوا لهم هاو اش خرجنا معناها الاخطاء اللي ترتكبوا فيها في طريقه معناها التقديم في اختيار المواضيع فهمت. هذا يلزم نوريه لهم، هذا يلزم يخرج من الفوروم يروح يقول والله تعلمت حاجه من الفوروم، مش جيت هاني قدمت بابي وروحت والسلام عليكم عملنا له دوت وانا مارك فهمتي وروحنا له. وشكرا وسامحوني كان طولت وسامحوني على الصراحه نعرفها مش باين اللي سامحوني عليه. بالعكس اسمحوا لي أن أشكر الأستاذ فتحي على الصراحة متاعه وعلى النقد البناء وعلى يعني أنه أثار نقط هامة اللي هي اسمحوا لي نلخصها. أولا النقطة الأولى هو كما قلنا بكري في الساحة يعني في السنوات الأخيرة حاولت الجمعية باش تظهر، حاولت لكن غير كافي لأنه يعني السياسة بصفة عامة تغاط والأمور القانونية تغاط أكثر من على الاقتصاد. لكن حقيقة يعني هناك عمل جبار، عمل كبير ينتظر في المكتب وإن شاء الله في المستقبل. عندي بعض الاقتراحات اللي تمشي في المنهج هذايا. النقطة الثانية هو الفورم، كيف يلزمنا نسجلوا أنه في المستقبل يعني يكون فما يعني تلخيص، يكون واحد مع يعني إعلام الناس الكل بالنشاطات متاع الجمعية. ممكن يعني فما نوع من التقصير لكن يلزم نفهموا أنه الجمعية هي المكتب، لكن وراء المكتب يلزم تكون فما زادة طاقات ويلزم رخيان والشباب يلزم يخدموا ويحاولوا باش يعاونوا وما نحطوش ديما المسؤولية. لأني سمعت في النقد نتاعك اللي هو بناء ما فيش أي شك، وذكرت اسم ديما هو يعني فلان. دونك كلنا يلزمنا نكونوا مسؤولين على الجمعية. أعتقد أنه كيف التنسيق ودور يعني عندي بعض اقتراحات باش تكون برنامج مش نسألكم عليه ونشاوركم عليه. أولا باش نسمحوا للمكتب أنه يقوم به في السنة المقبلة، وثانيا أنه تصادقوا عليه البرنامج هذا وتحاولوا زاد أنتم يعني الناس الكل لازم تكون مسؤولة على البرنامج هذا وتحاول باش تنشط الجمعية حتى تكون الجمعية عندها صيت
لا فقط في تونس فقط، وإنما حتى في الجهات. والخيان اللي من صفاقس والخيان اللي من سوسة لازم يتحملوا مسؤولياتهم وياخذوا على عاتقهم. والمهدية زاد كذلك، ما ذكرتش الناس كل يعني، لكن لازمنا نفكروا أن الناس كل لازم تنشط في الجمعية وتحاول باش نتفاداو هالنقص اللي تحكي عليه أنت. فكل النقاط هذوما يعني ماذا بينا سمعنا لو رابور مورال، ماذا بينا نحاولوا نحكيو في الرابور مورال بيان كل لي بروبوزيسيون ولا لي كريتيك نتاع متفقين فيها، ما فماش حتى مشكل. المسابقة ايه حتزيدوا كملوا سي سامي. سي سامي عوادي. بارك الله فيك سيد الرئيس رضا. أنا je voudrais d'abord exprimer ma joie d'être parmi vous, de participer activement. جاتني رشوة. كنت مش نسب وسكت. والله كنت مش نقول فيه حاجة يا أخي سكت. قلت مش يقول الميت قدام غاسل. لا والله لا. جبدري أنا الكلام اللي قالوا فتحي معناتها ماذا معقول. وكنت شو قال فتحي؟ قال ايش يحب فتحي؟ قال احنا هذه جمعيتنا واحنا محتفظين بها ومنتمين لها ونحب لها une meilleure visibilité une meilleure présence. وذاك هو اللي ما قالوش فتحي ونحب نضيفه. هو احنا محمد هدار يتذكر احنا عندنا علاقات دوليه. احنا اعضاء كأسكتو في لاسوسياسيون دي ايكونوميست مغربان هكا ولا لا؟ ومشينا لها وتديرها ونتذكر معناتها يلزمنا نطوروا علاقاتنا الدوليه والمغاربيه معناتها الاقليميه والمغاربيه. انا نتذكر مشينا مع بعضنا في كولوك اورغانيزي بار لاسوسياسيون دي ايكونوميست مغربان. هذيك il ne faut pas nous rater, il ne faut pas نعرفش qu'est-ce qu'elle devient cette association. يمكن راك تعرف خير مني. ماش موجودة للأسف. معناتها نحاولوا نحيوها كمبادرة منا احنا كأسكتو. وثم راهي محاولة أخرى دوكريي سكون أبطال زاد ان فورم دي ايكونوميست مغربان اسمه الفورام. je suis personnellement impliqué في المسألة هذا ولو مش دو مانيير اكتيف. لازمنا يكونوا عندنا محمد ظهر لي معناتها عندنا ما نعملوا فيه وظهر لي نجموا نفتخروا بأن احنا من أكبر الجمعيات الاقتصادية المغاربية. ثم لاسوسياسيون دي ايكونوميست دو لونغ فرونسيز واللي جات عملت عندنا مرة سيمينار كبير. سيمينار كبير. تتذكر رضا معناتها جراند سيمينار وقت سي مصطفى النابلي هو سي منجي عزابو انترناسيونال. هذيك ماذا بينا يبدا عندنا علاقات زاده معها. ماذا بينا تبدا عندنا علاقات معها. جو فودري معناتها باش نكمل بحاجتين. إلي فري il faut insister sur notre présence. ما لازمش يقع ملف تلفزي خاصة التلفزية والاسوسياسيون ماهيش حاضرة فيه. بيحضروا فيه دي بسدو اكسبير اون ايكونومي. انا نحب الرا سمير، نحب الرا غازي، نحب الرا رضا، نحب الرا الكل، نحب الرا معز. سي محمد الهدار او ساعة يظهر، انا ساعة نظهر اما مش بصفتي كصفة اخرى الى غير ذلك. ماذا بيا لاسوسياسيون تظهر وانا ظهر لي الليسونس اللي مشى فيه فتحي. وهذا سترافاي كوميونيكاسيونيل كو نو دوفون فير. ونعرفوا ثم فرق بين الفورماسيون وبين الكوميونيكاسيون. احنا ان بو بارتو نعرفوا نعمل الفورماسيون اما الكوميونيكاسيون والماركتينغ دو نو ترافو دو نو اوتبوت ما احناش نعملوا فيهم. جو فودري دير je voudrais remercier les organisateurs de ce forum. ونعرف اللي تعمل في ظروف شوية صعيبة. وميرسي غازي pour nous avoir réunis انت en tant que coordinateur معناتها de
ce colloque. Je suis directeur du laboratoire PS2D. Je suis partenaire dans ce colloque et je suis ravi de trouver au moins 20 membres de mon labo موجودين لهنا qui participent avec des papiers et dans l'organisation etc. بس هي الحاجة الأخرى الباهية نحب نقولها ثم حاجة خايبة برك نحب نقولها سمير الغزواني حاجة ذكرت سمير لا حب نقول حاجة باهية أخرى نسيتها احنا سنا كلابوراتوار عملنا معناتها activité نتتي لو سيتيان دو لاسيكتيف l'activité نتاعنا ما تنجمش طاقة تنجم طاقة جو بدري معناتها ريميرسي محمد هدار سمير الغزواني منى بن عثمان اللي هما qui étaient des acteurs de sous-soutien qui nous a été apportés, qui nous a permis de financer nos activités et de gérer nos fonds, notamment au regard des pesanteurs bureaucratiques qui nous empêchent de dépenser عندنا فلوس ما نجموش نصرفوها هم عطاونا سوليسيون ووقفوا معنا. سمير انا ليه معز دخل معز ليه ما كم العميش فاكروا انا معز مش عمل مش دخلوا جيب كرتابه جيب واحد لا معز n'a pas agi en tant qu'assectu معز agit en tant que لا هذيك ثم لوبينج يعمل فيه خاطر انا تهموا تهمه اخرى تولي زيتوني كل نشكروا باش العيب انا اتهموا بانه جاسوس لا سيكتو في البي اس دي دي وانتم تو ما كنتش باش نحب نقولها تو لزيتوني باش نقولها لا سمير لا لا سمير عم ناول وقت عملت لنا الرابور فينانسي عندك التروم ب 6000 مش عملت فيه ميرسي encore bravo رجلها خاطر انا جيت مبخر شويه 6300 واش 6300 واش جا فددنا بهم عندي تروب 6000 يا سمير اخترط يقولوا الناس تسرق تو قال لا ثم تروب 6000 يا سيدي يعطيكم الصحه تمنياتي بالتوفيق وان شاء الله مكلل بالنجاح للفورم بتاعنا واحنا ديما معتزين بجمعيتنا واحنا كقياس دودي عندنا معناتها شراكه متميزه مع الجمعيه وان شاء الله بالتوفيق وان شاء الله اشغالنا تتكلل بالنجاح. شكرا سي سامي شكرا على الكلمه وعلى النقد وعلى الاضافه يعني بالعكس يعني يلزم المكتب يسجل هذا الكل وشكرا على المساهمة بالعشرين أو أنا أعتقد إذا نركزوا إذا تسمحوا يعني كلام صحيح ركزوا على لو رابور مورال لو رابور فينانسيي إذا فما بعض كلمات ثم مش نفتحوا النقاش على justement les propositions pour booster pour améliorer et pour contribuer dans les actions futures. Voilà, c'est ça. Donc je préfère qu'on termine avec le rapport moral, le rapport financier, ثم نحل النقاش على les idées. C'est bien de يعني mais restons sur le rapport moral et le rapport financier. صدقوا عليهم ثم نحل النقاش على اقتراحات. عندنا اقتراحات للمكتب باش يعني on améliore notre activité la participation surtout déjà. تسمحوا شكون اخر يحب يتكلم يعطيوا رايكم في الرابور مورال رابور سينو نتعدى المصافحه لا وبعد نحلوا الاقتراحات هذا ايش قلت فماش حد. Donc il y a eu des critiques على الرابور مورال
rapport financier, y a-t-il des choses, des explications راهو من حقكم علاش عملت ذاك علاش خلصتوا كذا علاش كذا donc est-ce qu'il y a des éclaircissements demandés est-ce que hein? Alors le rapport moral s'il vous plaît le rapport moral شكون اللي صادق عليه لا استنى ساعة شكون اللي صادق عليه شكون اللي ضد بيرسون يسجلوا نسجلوا هذايا راهو قاعدين شكون فما اللي ابستونسيون يحتفظ بصوته هذا سي صح donc 0-0 et bon le reste ben le rapport financier تحبوا نحلوا فيه النقاش نحلوا تحبوا نصادقوا عليه نصادقوا sans aucun problème صادقوا عليه شكون موافق على الرابور فينانسيي اللي عارض الرابور فينانسيي ما يصدقش عليه ابستنسيون يحتفظ بصوته دونك كيف 0-0 يعطيكم الصحة بعض اقتراحات وقعت من الأستاذ فتحي ومن الأستاذ سامي يعطيكم الصحة هذا يلزم ندونوهم يعني أولا يعني تكثيف النشاط حتى كلمة الجمعية تكون يعني تأخذ بقعتها على الساحة الإعلامية وعلى الساحة الاجتماعية والاقتصادية في البلاد كيف le rapport de synthèse des forums c'est très important الإعلام بالملتقيات إلى آخره يلزم un peu plus d'efforts de communication c'est très important برنامج كيف عناش اقتراحات في البرنامج effectivement si سامي سمعناه alors il y a des propositions si vous permettez on peut les discuter on peut les mettre à la discussion et l'approbation de la salle alors mais ça va dans le même sens que ce qui a été dit tout à l'heure alors où on en est avec la société civile apparemment le rapport n'a pas beaucoup sauf on est resté dans les universités dans le milieu académique et universitaire donc vous voyez donc à mon avis il faut s'ouvrir sur la société civile et surtout s'ouvrir sur les organisations scientifiques et sur les régions. Donc, c'est effectivement, le rapport moral est resté essentiellement à Tunis. Où sont les collègues sfaxiens dans tout cela? Où sont les collègues de Mahdiya dans tout cela? Où sont les collègues de Sousse? Hein? Là, je veux dire activité. Il faut pousser. On est en train de proposer maintenant l'ouverture vers les régions, l'ouverture vers la société civile. On ne reste pas seulement à Tunis et quand on est dans le milieu académique, etc. Donc les collègues sfaxiens doivent pousser le bureau à faire des activités à Sfax. C'est à vous. Ce n'est pas le bureau, c'est vrai, ils sont bien au chaud à Tunis, mais les amis, les collègues sfaxiens doivent programmer des activités à Sfax, à Sousse, à Mahdiya, à Bizerte, etc. Donc je ne vois pas dans le rapport des activités dans les régions associées. Bon, mais je dis bien que les collègues économistes, les universités doivent prendre des responsabilités pour développer des activités dans les régions. Alors, si vous êtes d'accord avec ça, on essaie de proposer cela pour le bureau dans le futur. Qu'est-ce que vous en pensez? Si Sami, si les amis, hein? Il faut fédérer les activités. Ben oui. Il faut fédérer les activités. Ah oui. Faut créer. Je pense qu'il devrait y avoir une synergie, comme قال فتحي بكري, على الأقل entre les structures de recherche, labo, unité d'économie et l'association. مثلا ماشي notre association d'économistes tunisiens. مثلا كان احنا عندنا monopole.
به المونوبول هذا ما تعرف انت معناتها انت كيفاش مش مونوبول ناتورال هو باش يكون افيكاس مش مونوبول ناتورال معناتها بالحق هكا ولا لا؟ اي معناتها مش tu n'es pas monopole naturel. Non mais la proposition va avec la critique de ces Fathi. معناتها il faut rayonner un peu dans le pays. شو يلزم يقع؟ يلزم الاسوسياسيون تخرج من تونس. pourquoi pas علاش تقعد الاكتيفيتي فوكاليزي في تونس؟ توا الاسوسياسيون سنة عملت 4 ولا 5 اكتيفيتي. عملت على السيكوريتي سوسيال. عملت انا عيطت لي عملت حاجه على الجراتويتي دو لونسينيمون في حوايج حلوه عملت على البلان عملت على البلان هذه علاش ماهيش ديكليني ريجيونالمون هاو احنا عندنا بول في سوسه وبول في صفاقس ها مش نقول لك لا امشي للمدين لا امشي للجبل كي نهبطوا مره الجنوب مره لصفاقس مره لا نمشيو شوف لا احنا l'association devrait régionaliser ses activités تسمع فيها رضا l'association devrait régionaliser ses activités et devrait répondre présent là où on l'invite ودعوة للستركتور دو ريشيرش الموجودة لهنا على الأقل tous les labos, je pense, d'économie, les unités de recherche sont représentés. Sont représentés. On a fait le PSD, j'ai venu 14 sur le sautage. معناتها هما ils programment des activités et il implique l'association en tant que partenaire. والاسوسياسيون عندها فلوس وعندها امكانيات وعندها كل شيء وتنجم تعاون. علاه تقعد انت ستركتور دو ريشيرش مثلا في جابس ولا في حاجه كيما هكا مخنوق ما عندكش الاسوسياسيون انتم زاد شويه تعاون شويه فلوس شويه دعم الى غير ذلك معناتها انا جو بونس هذه توصيه تمشي لا ريجيوناليزاسيون دي اكتيفيتي دو لا سيكتور اي لا بريزونس دون لي اكتيفيتي دي ستركتور ريجيونال. دونك سي سامي اي داكور سور سيت ايدي بربي فتحي نتعسف عليك نقول لك علاش يا فتحي الاخ من صفاقس فتاتر يبانو مانيش نتكلم برشا شوف الاقتراح هذا انا قمنا به عندنا توا عميد تاني انا سي محمد هدار حكينا مع الاخوين في صفاقس حكينا مع نوري شتور وحكينا مع جماعه وقلنا لهم الناسيونز ايكونوميست معناها تونيزيان يحبوا نوع كانه فرع صفاقس كانك تقول معناها الاسوسياسيون فرع صفاقس فرع جندوبه فرع المهديه سي دون سونس لا وقلنا وتفهمنا باش يعملوا لنا اون اكتيفيتي يختاروا لنا ان تيم هكا امبورطون ويحكيوا لنا فيه ومشى هذايا عندنا عميل ثاني وقعدنا نستناو ما خبيش عليك سا لا با ايتي كونكريتيزي لكن حكينا فيه انا كنت حاضر بالاجتماع وحكينا فيه وقدمناه حتى الاخوين في المهديه والاخوين حتى في سوسه يصوتوا تو كورون اعملوا حاجه تخرج لكم من الاسوسياسيون من السيكتور كل نتاعها وجينا نعملوا حاجه في الجهات دونك الفكره موجوده دونك ننتظروا دونك باش تجي من عند الاخوين هنا لا كونكريتيزاسيون. ثم حاجة أخرى فيما يخص معناها التعامل بين اللابوراتوار المخابر مدينتنا ثم نوعية لازم نحسنوها أكثر. كيفاش يقع تو التعامل؟ مثلا زميل في صفاقس يبعث لك ليتيديون نتاعو ليتيديون نتاعو في اللابو نتاعو يقول لك بربي فوزالي عاوني في الانكادرمون نتاعو ولا في واحد كزميل معناها علاقة بين زملاء أنا نقول له خلينا نفوتوا علاقة زمالة ويجي ليتيديون هذاك أنا نكادري صحيح شو اللي فيه كو انكادرمون ولا معناها يقدم يد المساعدة في موضوع معين ويجي هو يقدم لي ترافو نتاعو لي ريزولتا نتاعو في اللابو نتاعنا في اللابو اللي انا فيها وقدموا للزملاء ويخرج بعد من اللابو نتاعو وتكون ثم علاقه ساس كونكريتيز اونتر لابو نعملوا حتى اتفاقيات بين اللابو راهو مش مشكل معناها كي نخرجوا معناها اللابو نتاعنا تمشي لصفاقس ولا تمشي معناها تقدم لها وبي اس دي من اللابو اللي عندنا في تونس تخرج تمشي للجهات هذا طالبينه ما تقولش علاقه شخصيه سامي يعمل لي تليفون يقول لي بربي عاوني بالجو هذاك نونكادريه وما يجيش اللابو نتاعي ما طراش حتى الزملاء في اللابو زملاء ما يراوش هذا نخرجوا على الجانب الشخصي ونتعداو اكثر ما تنظيمي ويكون علاقه بين المخابر بيدها ما ناخذوش مخابر معناها من يومين نعمل 5 من الناس بين بعضنا وهذا نشوفوا في النتائج. شكرا سي فتحي. راهو نحن مش نحكيو على لابوراتوار مع لابوراتوار نحكيو على des activités dans les régions
اللي تتماشى مع فكرتك أنه يلزم الأسوسياسيون تبان في المجتمع التونسي. الأخ من صفاقس، أخ من أي الأخ هلزي أي عطي الميكروفون ومن بعد عطي باهي عطي. Je rejoins ce qui a été dit par Sébastien. C'est vrai qu'il y a 2 ans, on a discuté de ça et on a évoqué la possibilité de faire une manifestation ou deux à Sfax. Ça n'a pas été concrétisé, mais on pense peut-être bien faire quelque chose, parce qu'on peut faire quelque chose à mi-chemin, puisque, disons, le forum se fait maintenant au mois de mai. On peut penser à faire quelque chose au mois de décembre ou novembre à Sfax, et ça peut réunir l'ensemble des unités sfaxiennes, mais également ceux qui viennent de Tunis. Et l'idée est excellente, mais malheureusement ça n'a pas été concrétisé. Ça reste possible, d'autant plus que le thème c'est le développement régional, donc il faut aller vers les régions. Et la Sectu doit aller effectivement vers Sfax, Sousse, Gabès aussi. Il ne faut pas oublier qu'il y a des gens de Gabès aussi qui viennent. Et on est Jandouba aussi, hein. Donc oui, il y a partout, donc il y en a partout. On est fidèle à la Sectu, hein, les Sfaxiens viennent toujours. On est toujours fidèle à cette réunion. C'est vrai, il y a le côté scientifique, il y a aussi le côté convivial. C'est peut-être bien la seule journée où on rencontre presque tous les économistes presque de la Tunisie. Donc je pense qu'il est possible de fédérer et de se réunir pour penser à un thème qui pourrait se faire à Sfax cette année, d'ici la fin de l'année. Et on est prêt, hein, que ce soit les directeurs de labo ou bien les doctorants et même les directeurs des institutions pour bien sûr concrétiser cette alternative qui, je pense, est bénéfique pour tout le monde. Voilà. Et je remercie le bureau aussi pour cette manifestation et pour, disons, le fait de nous réunir chaque année. Voilà. C'est ça, moi je pense qu'il y a des régions qui doivent proposer. Quelqu'un de Tunis ne sait pas les problèmes d'actualité à Sfax. C'est le rôle des deux, disons. C'est les deux. Le rapprochement doit se faire du côté, s'il est là. C'est-à-dire le bureau d'un côté et les gens de Sfax aussi. Mais donc, c'est les régions qui doivent pousser, qui doivent dynamiser l'association. C'est à vous de proposer, c'est à vous, et le bureau doit répondre aux besoins des régions. Et tout le monde doit, il ne faut pas être inactif. Il faut que les régions poussent le bureau et organiser, etc. et proposer. C'est ça. Et l'association va avoir un développement, non pas régional, mais un développement national. C'est ça ce qu'on souhaite. Mohamed Mansour. Mohamed Mansour, d'abord je tiens à vous remercier pour l'organisation de ce colloque, hein, le bureau ainsi que M. Razibouli, tous les membres. Donc d'abord je partage tout à fait l'avis de M. Semi et M. Fethi par rapport à l'ouverture de notre association. Et à ce niveau, je vous propose, donc je suis membre de l'Association internationale des économistes de langue française, donc je vous propose de tisser des relations avec cette association, hein, pour l'avenir, hein, soit organiser des colloques, soit en Tunisie, soit à l'extérieur. Donc cette coopération, ces relations peuvent d'une part faire connaître notre association au niveau international, puisque ça concerne tous les pays francophones, africains, quelques pays de l'Europe de l'Est, les pays européens, Canada, etc. Et je voudrais également vous proposer aussi la création d'un réseau finance locale, puisque nous sommes en train de préparer les élections municipales. Et il y a une chose très importante à ce niveau, c'est que, c'est vrai, on avance à ce niveau-là, au niveau politique, c'est qu'on est en train d'organiser, on est en train de préparer les élections, mais il faut savoir une chose, qu'il ne faut pas laisser les hommes politiques tout seuls. C'est-à-dire que nous, les économistes, nous sommes obligés d'accompagner, nous avons l'obligation d'accompagner les hommes politiques au niveau local. C'est-à-dire qu'il ne suffit pas d'organiser des élections locales et oublier
l'aspect économique et financier. C'est-à-dire, donc je vous propose, comme ça existe dans certains pays européens, donc la création d'un réseau finance local qui permet, d'une part, d'accompagner les hommes politiques, puisque les hommes politiques ne sont pas nécessairement connaisseurs en la matière, mais aussi d'encourager et d'inciter les étudiants, les doctorants, de se déplacer d'une part entre les régions, les professeurs également, de se déplacer entre les universités. Et donc, ça permet bien évidemment de développer les échanges entre les laboratoires de recherche, ce qui reste beaucoup à faire à ce niveau-là, et la société civile, bien évidemment. Donc, voilà, je voulais... Et dernière chose, par rapport au site internet également, donc j'ai remarqué que le site internet de notre association n'est pas à jour, donc peut-être aussi avancer aussi à ce niveau permettrait également d'avoir plus de visibilité sur notre association. Voilà, merci. Merci pour monsieur. Vous vous présentez s'il vous plaît en deux mots. أنا نشكر الزملاء الكل على الشيء اللي قدموه. وحبيت نلاحظ أنه كل الكلام اللي قاعد يقال والمقترحات قاعدة تقدم في الإطار الأكاديمي، أنه توسع تاع الأسوسياسيون في الإطار الأكاديمي على مستوى الجهات، بينما أنا نرى أنه نتوسع أكثر من ذلك والكل داخل المجتمع، باعتبار أنه فما إمكانية باش نعمل شراكات مع الجمعيات، خاصة الجمعيات التنموية واللي هي كثيرة معناها ومنتشرة معناها داخل المجتمع. نعمل شراكات مع الجمعيات من أجل إشاعة المفاهيم الحقيقية معناها للاقتصاد، وخاصة كما كان يذكر معناها سي فتحي معناها اللي حاليا اللي يجي قاعد يتكلم معناها في الاقتصاد وقاعد يعمل معناها في التحاليل، ونشوفوا معناها أن المؤسسة ولا الأسوسياسيون تاعنا معناها غايبة على ذلك. بالتالي سواء في الأعلام سواء في الجانب الأكاديمي وسواء معناها داخل المجتمع ضروري أنه نطرح معناها المسألة من الجوانب الثلاث هذوما. شكرا. شكرا. السلام عليكم. كل رياض بشير، رئيس جمعية التنمية والدراسات الاستراتيجية بمدين، وباحث في مخبر الاقتصاد والمجتمعات الريفية بمعهد معهد قاحلة. ممكن برشا من الزملاء والأساتذة اللي ما يعرفوش معهد معهد قاحلة اللي راه تاع مدين هي مؤسسة يعني عند بحثية، عندها نظام حتى نظام إداري خاص، صبغة إدارية خاصة، عندها أوتونومي فينانسيير، وتستقبل الطلبة. وللأسف برشا ما يعرفوهاش، برشا ما يعرفوش اللي قاعدين تستقبلوا في طلبة من خارج تونس، يمكن أكثر من داخل تونس، يكون قدر من نوفروا لهم جميع الموارد وجميع الوسائل باش ينجحوا الريشيرش بتاعهم في الماستر وفي الدكتوراه، خاصة في البحوث اللي تهتم بالجنوب التونسي. باش نفاجئك سي رضا، ممكن جمعية الاقتصادية التونسية معروفة في مدين. علاش؟ خاطر نظن عديد الأنشطة منها 2013 نشاط مع جمعية التنمية والدراسات الاستراتيجية، وحضروا فيه تقريبا أكثر من 70 شخص حول الدراسة حول التنمية المحلية بمدين، وحضر معنا السي محمد العدار. أخيرا عملنا وحضر معنا السي محمد ندوة كبيرة حول تفاوت التنمية بجهة جنوب الشرق. حبيت نأكد زادة اللي الظروف ملائمة لتنظيم ورشات في مدين في معهد معهد قاحلة، ومرحب يعني أبواب مفتوحة في الإراء وإلا في القطب التكنولوجي مدين، والمواضيع مهمة جدا، الكوميرس انفورمير، الفقر، التفاوت الجهوي، الموارد الطبيعية، تشوفوا في تطاوين طول الشيء الموجود. يعني وأنا ندعوكم من طور إمضاء اتفاقية ما بين جمعية الاقتصاديين التونسيين ومعهد معهد قاحلة لأننا نخدموا على الجنوب. وأكيد أي ندوة معناها ما ثماش إشكاليات مالية باش تنظم في مدين وفي الجنوب التونسي في معهد معهد قاحلة. يعني مرحب بكم، موضوع نجم نتفاهموا فيه، وهذا تكون بصفة دورية
في إطار اللامركزية على الأقل، خروج يعني من جهة الحمامات والشمال، على الأقل تعالوا الجنوب ومرحبين بكم، وإمكانيات يعني جاسي محمد المرة اللي فاتت قعد معناها انبهار بالحق معناها الإمكانيات الموجودة فهم، وعديد الباحثين للأسف من تونس مش عارفينها اللي موجودة عندنا، معناها مؤسسة بحثية عمرها توا 40 عام في مدنين. وشكرا. شكرا. كفاءات بالضبط، كفاءات عالمية موجودة وموجودين تو في مؤسسات دولية، ومعناها الباص بتاعهم بعد ما تطلع. اقتراح آخر إذا تسمحوا، هو تحاول الجمعية répond à des appels d'offres. À mon avis c'est très important cela. كيفاش؟ يعني فما دي دوموند دو فورماسيون. alors que الجمعية في تونس نجم نقولوا الجمعية هي يمكن من أكبر الجمعيات اللي موجودة وفي ميدان الاقتصاد وتسخر بكفاءات، يعني il faut le dire، يعني أساتذة التعليم العالي في الاقتصاد في تونس. علاش ما تسمحش لنفسها باش elle répond des appels d'offres de formation dans des دراسات، نتفتحوا على المحيط، تسمح لنفسها باش يعملوا des enquêtes payantes pour des activités pour des secteurs. نعرف اللي فما يعني ديما فما احتراز، فما نخافوا من الفلوس اتسترا، لكن إذا كان الجمعية تسمح لنفسها باش تكون عندها الإمكانية والكفاءات باش يقوموا بدراسات ويزابيل des appels d'offres, à mon avis ça peut être une bonne chose surtout pour les jeunes chercheurs, surtout pour وتكون يعني أمور مقننة، أمور مضبوطة، ويعني وتحل الآفاق في نشاطات الجمعية. ما نعرفش يعني اقتراح يعني اسكو لي جان سون بور سولا ولا كونتر، ولا نبقاو ديما فوروم نلقاو شويه فلوس ونعملوا نتقابلوا مره في العام كلكوز اكتيفيتي شويه وما نفتحوش على طلبات المجتمع التونسي وعلى كذا. معنى سي اون بروبوزيسيون. Du bureau, pourquoi pas l'association parraine une école primaire dans une région, soit du nord ولا هذا فريمون بلد تلقاها عندها برشا بزوان، تلقاها ما فيهاش تواليت، ما فيهاش حاجات. علاش لاسوسياسيون باريناج كاريمون دون ايكول بريمير؟ هذا نظروا هنا في حمامات، وكل واحد يقول ديفلوبمون ريجيونال من جهه، على الاقل دي كونكري بروبوزيسيون. انا جي بروبوز لاسوسياسيون بارين تستبنى مدرسه ابتدائيه في منطقه نائيه فيها دي بزوان كبار، انفراستركتور، تلامذه، روبا شو، معناتها باريناج كوم يفو. معناتها تولي مدرسه من معناتها نيفو فريمون زيرو نطلعوها لنيفو منزه ولا حمامات ولا. انا اقتراح هذايا هكا على الاقل نخرجوا بحاجه بوزيتيف، ما قعدوش ننظروا وحدنا، نظرنا برشا وتكلمنا برشا وما عملنا حتى شيء. هكا سيستمي ولا على الاقل دي كونكري. انا موافقين احنا معك. عام اون بو كومونسي. انا معك وسيت une manière d'en créer l'association dans le tissu associatif de la société civile tunisienne. ماذا تقع مرة احنا مثلا انت تعرف اللي في كليتنا ثم مجموعة من ناشطين لا هي نقابة ولا حد شيء، بيان سي معناتها مضنية إلى غير ذلك، نتعذبوا فيها والله نتعذبوا فيها، مش خاطر نخرجوا في الصور في الفيسبوك. جو سوي افيك سا نعطيوها ان كاركتير ان بو سيونتيفيك. انا ما نقولش مدرسة ابتدائية، نقول ان ليسي فيه برانش ايكونومي، اون برون اون شارج لا برانش ايكونومي معناتها بار دي زيكيبمون بار حاجات ننزلوا لهم جماعة لي كلاس ديكونومي، نمشيوا لهم. انا منا اسوسيسيون دي زيكونوميست، منا اهتمينا بالمسألة هذه. بارتي سيمينار بوتيتر، سيمينار شوية ما يستحقوناش في السيمينار يا رضا، يحبوا فلوس
يحبوا دي زيكيبمون، يحبوا كيكلوز اورديناتور، يحبوا حاجات كيما هكا، خاطر شو هما فادين من القرايه. ان سوتيان فوالا دي كور دو سوتيان في منطقه نائيه، احنا كاسوسياسيون كيفاش باش نعملوه؟ يا فاطمه وراس اختي لا تقع الفواتر سور بلاس. اجي قول لي انا برا امشي المتلوي باش تعمل كورس سوتيان في 3 ايام، نبخل راهو بصراحه ما عادش جديد لولاج نبخل. اما كي تقول لي هات 100 و 150 الف وماشي السنه وباريني مثلا السوتيان ماني نتاع كذا في بقعه كذا، احنا مش نخلصوا لهم لي كورس سوتيان ولا ننزلوا لهم دي زوردي ولا ننزلوا لهم دي حاجات دي فورنيتور وكتب. والله يمكن هذه دونك يطردونا يا سيدي، يطردونا والله يطردونا يا غازي يطردونا يجيبوا كتب واحد يقول لك انا يا غازي. انا جو سوي بور لو برانسيب. اش بيك؟ تهز كتب ما عادش يحب. اي اش باش تهز؟ باريناج ايكول بريمير في باريل. اي جو سوي داكور. اما انا قلت لك نعملوها انكلينيزون ايكونوميك. حتى تهز كتب ما عادش يحبوا راهو. ما يخلينيش جو داكور. انا سيتي اوفرتور دو لاسوسياسيون دو لا سوسيتي سيفيل جو نو بلو كلابويي. بالنسبه للرضا الاقتراح نتاعك الرضا، انا جو تنفيت. انا ما عنديش مشكله لا مع الفلوس لا مع الكونسلتينغ لا حد شيء. اما راهي يا رضا ريسك باش تدخل بلبله في الجمعيه، ريسك باش تدخل سا انت كجمعيه tu n'as pas droit à répondre à des épaules d'offres de consulting كجمعيه. بتنجم تخدمها كاشخاص، واحنا كاشخاص انا ولا انت ولا سمير ولا معز ولا اللي هو يتبو واحد. اما كجمعيه راه ما عندناش حق، ورانا كان احنا مش ناخذ دي مارشي راهي خايف انا نتدخل فينا بلبله والله بالحق. معناتها انا نمشي معاك في الفكره بتاع الفورماسيون. ما فورماسيون ركزوا على الفورماسيون. الكونسلتينغ سامحني رضا عندي شويه احتراز، عندي خاطر راهو الكونسلتينغ راهو ما يتعطاش الجمعيات، يتعطى الدي سي في. الدي سي في معناتها كومباراتيف. انت مش يحطوك انت ايكونومتر، مش يقارنوك بايكونومتر. انت تخدم ديفلوبمون ايمان، مش يقدموك الاستاذ في ديفلوبمون ايمان اتسيتيرا. معناتها مشكله جمعيه. دونك الفكره ظهر لي ودخل فينا بلبله تبعد. اون افونس عليك. ملاحظه بركه سي رضا في اطار القانوني بتاع لي كونسلتينغ معناها فقط ملاحظه لوزاره التشغيل تو حاليا في ستاج بتاع السي في الكرياسيون دورتبيز بتاع لي جون شومير يعطوا للجمعيات الكونسلتاسيون هذوما معناها ينجموا يشاركوا وهم يعملوا بروجرام كامل للخبراء بتاعهم. هذه عملته اثناء وزاره التشغيل. اما ممكن يخلق قلب لا مش معك بربي سي J'ai une petite proposition, c'est d'aller faire des conférences dans les lycées. Faire des conférences dans les lycées pour les sections économiques. Parce que l'économie, comme a dit mon collègue, c'est le parent pauvre des sections. Et peut-être bien encourager les gens qui font de l'économie, expliquer davantage, parce que valoriser la section économie, parce que ce qu'on reçoit dans les universités, c'est les inputs, c'est-à-dire c'est les gens qui sont formés au lycée. Donc l'une des choses qu'il faut, à mon avis, faire, c'est aller vers les lycées, faire des conférences, des universitaires, parce que quand les universitaires vont, c'est un langage qui est peut-être bien différent, et ils seront peut-être bien un peu beaucoup plus attirés par l'économie qu'autre chose. Donc, je ne sais pas, je pense que c'est une bonne idée. Merci. Puisque vous y êtes. Puisque je le détiens. Donc, moi, l'idée est bonne d'aller dans les lycées, pour essayer de recycler un petit peu aussi les formateurs, les enseignants qui sont dans les lycées, parce que nous voyons quand nous recevons nos étudiants de première année qui nous viennent des filières économie et gestion. Ce sont souvent des étudiants qui ont reçu des formations qui sont un petit peu boiteuses, pour ne pas dire autre chose.
Donc une des actions peut-être, c'est de faire pas des séminaires, mais disons des petites formations pour les enseignants, pour les remettre à niveau, si vous voulez, puisqu'il y en a certains qui ont quelques années, c'est déjà passé, donc ils répètent toujours les mêmes choses. Donc faire un petit recyclage au niveau des étudiants. Puis une deuxième idée, vous avez parlé d'aider les élèves, etc. C'est peut-être, on ne peut pas aller faire des conférences, on ne peut pas aller faire des formations, etc. Mais simplement peut-être faire des supports numériques, puisque maintenant partout, dans toutes les délégations partout, ils ont l'Internet. Donc dans les écoles, on peut leur mettre un support numérique pour les préparer, par exemple, au baccalauréat. Donc concevoir des supports pour les élèves. Parfait, merci. Bonjour, Ahmed El Arif. Je suis de l'école d'ingénieurs de Tunis depuis 15 ans et je suis membre du conseil scientifique. Je vais faire un petit parallèle. Depuis 15 ans, je vois que l'ordre d'ingénieurs et l'ADENIC, l'association des diplômés de l'ENIT, font ce qu'on appelle un lobbying. Un lobbying, c'est-à-dire qu'il essaie d'influencer l'évolution des formations, et ça marche. Ils ont fait toute une évaluation de la formation d'ingénieurs, ça a été adopté par le ministère, ils sont solidaires, et ça permet à la formation d'évoluer. Leur lobbying passe même au secteur privé, sur l'ouverture de nouvelles écoles et ainsi de suite. Moi, ce que je propose, c'est que l'association fait un point et une évaluation sur la formation d'économie en Tunisie. Donc, où on est? C'est vrai qu'on enseigne et qu'on a beaucoup de diplômes. Qu'est-ce qui marche? Qu'est-ce qui ne marche pas? Parce que tout le monde sait qu'il y a un petit malaise, qu'il y a une quantité importante. Que vont faire tous ces économistes? Est-ce qu'ils vont trouver des emplois? Est-ce que la formation elle est adaptée aux nouvelles exigences? C'est vrai que c'est un atelier important, mais je pense qu'il serait intéressant et sur lequel la Sectu doit se positionner, parce qu'il aura une certaine valeur ajoutée. Deuxième point, c'est concernant l'évolution dans la vie, donc politique. Donc il y a eu beaucoup d'événements. Dernièrement, c'est la chute de la valeur du dinar tunisien. Moi, ce que je propose, c'est que la Sectu fait sortir un communiqué chaque fois qu'il y a un événement économique pour éviter ce qu'on voit sur Facebook, ce que les pseudo-économistes sont en train de raconter sur les différentes conséquences, les événements. C'est vrai que ce n'est pas très objectif parce qu'on va se positionner, mais nous, on va se positionner dans l'intérêt de notre pays. On ne va pas raconter quelque chose au profit de ce parti ou de ce parti. On va être objectif et dire c'est une situation délicate, ainsi. Et donc j'imagine que si notre association va se positionner, on pourra la suivre et on pourra être plus efficace. Bon. Merci. Les 2 points de Sissi Sami et on va terminer. Des cycles de conférences. Des cycles de conférences dans كابس منظرة نابل مؤسسات دول الرجال. Voilà. Le cycle de conférences régionales en collaboration avec les structures de recherche régionales. Merci. Nous souhaitons un bon avenir pour notre association. Merci pour vos critiques et pour vos points très importants, à mon avis. Donc, on compte sur votre contribution pour booster un tout petit peu le travail de l'association. Si moi, juste un petit mot. Alors, je tiens à préciser une chose historique et importante. Où est-ce que l'on était et où est-ce que l'on est aujourd'hui? Un témoignage. Lors des élections de ce bureau exécutif, on était à l'ESSEC. On était invité par Sofiane, que je remercie. Et on était 11 candidats pour constituer 11 membres.
il n'y avait que les candidats. Et donc les candidats étaient un peu cooptés pour venir au bureau. La cooptation, c'est-à-dire, allez, venez, parce que vous êtes là, il faut sauver la secteur. Donc aujourd'hui, un saut important qu'on a fait. S'il vous plaît, je passe un message d'espoir pour l'année à venir, espérant que cette salle ou autre soit pleine et que les gens viennent avec des programmes et que des élections aboutiront à avoir un bureau diversifié, pas concentré et éventuellement des gens du sud, du centre qui font partie du bureau exécutif. Déjà, c'est un changement très, très important. Et peut-être ce bureau-là, qui a milité pour que l'on soit aujourd'hui dans cette salle et que l'on discute du programme de notre association. Voilà, vive la secture et je vous remercie. Donc je souhaite courage pour ce bureau, bonne chance et on compte beaucoup sur votre contribution. On arrive au moment le plus important aujourd'hui, le plus intéressant de notre séance. C'est le moment de chacun parmi nous retrouve sa liberté pour reproduire sa force de travail. Bonne soirée, bon courage.